dengan mengusung tema Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda, yang bermakna memuliakan jiwa paripurna. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini, bersama-sama kita akan menyaksikan Wimbakara Taman Penasar oleh Sanggar Seni Toya Segening, Banjar Pande, Desa Taman Bali, Kecamatan Bangli, sebagai Duta Kabupaten Bangli. Dan pada kesempatan siang hari ini telah hadir di tengah-tengah kami Dewan Juri Wimbakara Taman Penasar, yakni kami ingin menyapa Bapak I Wayan Tusti Adnyana. Kami ucapkan selamat bergabung. Ibu Ni Komang Sekar Marhaini, selamat bergabung kami ucapkan. Dan Bapak Sang Ketut Pesan Sandiasa, dan juga kami ucapkan selamat bergabung. Boleh kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk ketiga Dewan Juri kita pada siang hari ini. Bapak Ibu, para Dewan Juri yang kami hormati dan para penonton pecinta seni yang berbahagia, sebelum kita menyaksikan Wimbakara Taman Penasar Duta Kabupaten Bangli pada siang hari ini, terlebih dahulu akan ada penyerahan piagam penghargaan sebagai bentuk apresiasi dari pemerintah Provinsi Bali kepada Ketua Sanggar Seni Toya Segening, Banjar Pande, Desa Taman Bali sebagai Duta Kabupaten Bangli yang akan diserahkan oleh Kepala Seksi Penyajian dan Pengembangan Seni UPTD Taman Budaya Provinsi Bali. Dan persilakan kepada Ketua Sanggar untuk bisa menuju tempat yang sudah ditentukan. Dan juga kami mengundang Kepala Seksi Penyajian dan Pengembangan Seni UPTD Taman Budaya Provinsi Bali untuk bisa bergabung. Ya, hadirin yang berbahagia, boleh tepuk tangannya sekali lagi. Terima kasih, kami persilakan untuk kembali ke tempat. Dewan Juri yang kami hormati dan para penonton pecinta seni yang berbahagia, bersama-sama pada siang hari ini kita akan menyaksikan Wimbakara Taman Penasar oleh Sanggar Seni Toya Segening, Banjar Pande, Desa Taman Bali, Kecamatan Bangli, sebagai Duta Kabupaten Bangli yang akan mempersembahkan dengan judul Guna Dusun. Diceritakan di sebuah desa di Bangli, masyarakat sedang melaksanakan kegiatan gotong royong membersihkan lingkungan desa sebagai persiapan upacara ngaben. Seluruh warga bekerja sama dengan penuh semangat menjaga keharmonisan dan kerukunan demi terciptanya lingkungan yang bersih dan nyaman. Semangat kebersamaan tersebut mencerminkan kuatnya rasa persaudaraan yang terjalin di tengah masyarakat desa. Namun, suasana awalnya damai berubah ketika sepasang suami istri datang ke lokasi kegiatan. Sang suami dengan sikap angkuh menolak ikut bergotong royong dan menganggap kegiatan tersebut tidak efisien serta hanya membebani masyarakat. Seorang sinoman desa mencoba memberikan penjelasan mengenai pentingnya gotong royong bagi kehidupan masyarakat. Akan tetapi, sang suami justru marah dan melontarkan kata-kata yang tidak mengenakan, bahkan menyalahkan pihak sinoman yang dianggap tidak mampu mengatur kegiatan dengan baik. Perdebatan pun semakin memanas hingga menimbulkan konflik. Melihat keadaan tersebut, seorang kelian desa bersama beberapa warga segera melerainya pertengkaran dan mengajak semua pihak untuk menyelesaikan masalah dengan pikiran yang tenang. Kelian desa tersebut kemudian memberikan nasihat bahwa kehidupan di desa harus dilandasi dengan semangat kebersamaan, saling membantu, dan bekerja sama demi kepentingan bermasyarakat. Melalui penjelasan tersebut, semua pihak akhirnya menyadari pentingnya menjaga persatuan dan gotong royong sebagai wujud pengabdian kepada masyarakat desa yaitu segala tindakan yang dilakukan hendaknya membawa manfaat bagi lingkungan dan masyarakat sekitar yang dikenal dengan guna dusun. Penulis naskah, I Déwa Madé Aryawan. Pembina vokal, Ni Madé Murdani. Penata tabuh, I Nyoman Ekawara. Pembina tabuh, Pande Madé Putra Suryanata. Konsultan, I Nengah Dwija Badranaya. Koordinator, Pande Madé Putra Suryanata. Kostum, Anyar Antik. Penanggung jawab, Klian Banjar Pande, Desa Taman Bali, Kecamatan Bangli. Dan pada kesempatan hari ini kami juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada yang terhormat Bupati Bangli, Bapak Sang Nyoman Sedana Arta, beserta Wakil Bupati Bangli, Bapak I Wayan Biar, Bapak I Nyoman Budi Utama, Bapak Pande Wayan Gede Giri Adi yang sudah menjadi sponsor kami untuk Sanggar Seni Toya Segening untuk melestarikan seni dan budaya. Bapak Ibu hadirin para penonton pecinta seni yang berbahagia dan dewan juri yang kami hormati. Bersama-sama pada kesempatan siang hari ini, kita akan menyaksikan Wimbakara Taman Penasar dengan judul Guna Dusun, persembahan Sanggar Seni Toya Segening, Banjar Pande, Desa Taman Bali, Kecamatan Bangli, sebagai Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Krama lanang, krama istri, ngiring sané mangkin tedun ring payadnya. Man tugas pengarah dadi sinoman jadi. Ih. Ampun, kaget tau. Terus saya demen. Kasih, kasih, ini kerap. Ih. Baru mau pengarah, mau langsung. Kasih. Mana? Wih. Ini pakai apa? Yé, Bli Man. Ya. Boleh ini, Bli Man. Baru jadi taruh. Men kéngkén kramané? Mau pada siaga né? Ini, udah ampiak ya kramané. Semangat. Bli Man. Ya. Yén nyak lantas adung cara kéné kramané ngaturang ayah sing lega kenehné, Bli Man. Saja. Gaéné liu, sinah ya bakal énggal pragat yén cara kéné, Bli Man. Benar saja. Kéwala kéné. Né adi jeg krama lanangé kan madukduk né, Bli Man. Istri-istriné idup kadi rasané, Bli Man. Ih. Sing ada. Harus saja. Nu masak. Yé. Yé, né. Yé. Yé, Bli Nyoman. Duh, adi mara teka, Luh, jam kuda né? Pé mara tiang bangun, Bli. Lek kadiné kan krama-krama lanang semengan suba tedun to. Nah, itu to. Seranané suba apa maksudnya? Apa, apa? Men pesuan, pesuan. Nah, yén suba kéto jani, tulungin kramané ngaturang ayah, mareresik, nanding canang. Jalan-jalan pang sing énggalan. Siap? Bli Man. Udah. Ini apa nikah jani dadi ketua sinoman? Apa kira-kira né ada dadi jemak gaé sinoman? Nah, né tiang aba nyan Yén né. Hah? Paling melah apa jani? Tulungin kramané. Ngayah. Tiangé sebet-sebet dadiang kelakar, dadiang katik sabda memang. Nah, paling melah. Jangan, jangan. Wih, Mbok Satya, jak semengan san ajak Puspa ke dini. Titiang bangun sing taunang, pangarah sing dingeh. Kadi rasa mesugi koné tiang, Mbok. Nyangka tiang inget nyemak sampah kalau gitu. Mati tiang. Eh, Putu, Mbok patuh masih konén mesugi. Nah, nah. Oh, nak ini. Tuh, aku lakunya apa tuh? Nak suba jak Puspa. Nah, nah, Mbok, mengkitu tiang dulu lah kan nyapa. Jalan, jalan tuh. Sedeng adén awak bisa, cepang anaké nyadani. Geginané buka nyampat anak sai. Ih, Mbok Satya, jak semengan sa pengidang gending-gending tuh. Mbok gending-gending, nak anggon liburan mana? Tuh, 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 lé, tuh. Ada lulu liu sajan. Patut kenapa ngedasang, sampatan pengadilah. Eh, nak ada gaya apa dari itu, nah? Nyanggra ngaben kok. Nah, saja tuh, suba. Mbok, tedun sambilang magending, pang demen anggén atiné. Kan kéto tuh. Saja tuh, Mbok. Nah, nah, lah, tanya apa? Apa yang kalah? Jalan. Kéngkén sajan tiang lakuran cek majuan pancing apa ya? Males sajan. Eh, beli sing tawang beli. Jani nak lakar kaya meregesik, lakar ngaé priatnyan tuh. Nih, ngelakuran cek kublos, kan gak enak. Wéh, lo, sing tawang ilo, ibi beli jam kuda tekeleng magaé. Lén ibi beli bo peteng tekeleng magaé. Jani ajak ilo ngayah mereresik ini lo. Jak sedeng kiapa makan beliné kéné lo. Ih, beli kadén, beli tiang sing kenyel masih beli. Uli semeng tiang kaji kepeteng jak begaén. Kéné sajan pengelakuran. Nawang bebanjar. Nanging sing nawang arah-arah di banjar itu lo. Wah, né mara jak pas kerajinan adané ilo dadi kurenané, dadi luana. Sing gaén di jumah, sing gaén di banjar, makejang urusang ilo, gaén di jumah kan malu pragatang mara gaén di banjar san. Ih, beli kan apa yang raos muka kéto, beli lek ati dingeh jak banjarané né. Bang, pang dingeh, pang makejang sepalané banjaran nawang. Sinomané sing ada munduk lut nyemak gaé kéné. Apa kan bepragatang sinomané lu kéné. Ati jani bin ada nang banjar cara kéné lé. Cek aduh, aduh kan kéné bin. Udah nah. Woi. Apa orang beli Putu mara tuh? Sinomané sing ngidang meragatang gaé tuh gitu. Au. Wéh, Beli Mang. Wéh. Sinomané orang sing ngidang meragatang gaé koné Beli Mang. Nah, kéné saja tuh. Wéh, nah, hantos malu nah. Oh, sing boleh, wéh. Dia tuh meragatang gaé, bangun bo sing ngidang sinomané kéné kéné. Oh, dia beli Putu merasa itu. Nah, kéné sih berantem. Wéh, Beli Mang. Né go suba teka terlambat misi nyacat-nyacat anak. Wéh, Beli Putu. Kéngkén keneh Beli Putu mara tuh. Memunyi cara kéto ngimbing-ngimbingin sinoman. Bo teka tengai jeg misi nyacat-nyacat anak, pero. Kéngkén keneh Beli Putu tuh. Cutet né tiang sing terima. Né bo dipta adané bes kedemenan dadi ketua sinoman. Apa kan bo pragatang gaén sinomané lungugané. Kanti jani bin ada nang banjar ngajakin ngayah mara resik gitu. Ngudiang raga bareng itungan ngayah mara resik itu. Tuh nak bo ada ning lang wewenang tawang. Beli Putu do naké memunyi cara kéto, Beli. Apa nuba carané orang Beli Putu tuh suba ada né ngurusang leluuné. Suba ada né ngelah wewenang ngurusang leluuné. Kéwala né jani raga lakar nangun karya ayu, pamekas karya ngabéné. Sing né jani jeg ada lantas lulu mabrarakan cara kéné jeg sing ngelah tingalina ké nyama brayané ané teka joh-joh lakar matamiu mai. Apa buin jani Beli Putu ngelah lantas sawa lakar ka plebonan. Suba sepatutné Beli Putu bareng ngrunguang genah payatnyané, tongos payatnyané. Da jak nganggoang kita cara kéto. Wah, né mara sing ngerti kén munyi ya adané. Cutetné beli sing setuju. Kasal nu misi ngurusang leluu beli sing setuju. Buah bulan-bulanan ngayah di payadnyan. Paturuan liu-liu. Yén kéné unduké, adénan ba beli ngabén kremasi. Paket 35 juta ba melihih beli. Wéh, Beli Putu, da naké kétoanga Beli Putu. Iraga idup di Bali nak mulan ngayahé ané utama. Mapan to satmaka tetamian panglingsir-panglingsir iraga malu. Ngaé tradisi ngabéné. Yén makejang jani krama Baliné orahin cara Beli Putu makejang orahin kremasi, sing jeg ilang dresta adaté di Bali. Mapan nyén buin lakar tundén nglestariang ngajegang tradisiné sajaba iraga-iraga ini. Dah, né mara pemikiran sempit adané. Eh, tradisi to lakar ilang seiring berjalannya waktu. Amerika ba ngidang ia ka bulan, iraga tilas cara kéné. Né ba maciri wong tani kelén, geginané tuah mamacul, tuah ngaritang sampi ka uma. Wéh, Beli Putu, nah, yén mula saja cara kéto orahang Beli Putu, nah sing kénkén tiang terima. Kéwala diolas dosan dini urana kejelekan tiangé. Yén mula Beli Putu sing cocok kén tiang, sing trima kén tiang, lan di tongos lén ragatang da diep nak ramé cara kéné lek atié. Eh, mai dija kenehé, mumpung sedeng gedé né bayu liar mara bangun. Itu masih Dita, sedeng nyama braya né ngaturang ayah aja biu. Yo, kéné nak kénkén sejatiné né. Kénkén, né, Ta. Puniki Jero Kelih. Kadi rasa tiang nyup kopi sing maan Jero Kelih. Pun kénten tugas tiangé bek. Nyemak gaé kéné, nyemak gaé kéto, buin sing karuan pragat nang Jero Kelih. Jani tepukin lantas anak cara kéné, kénkén tiang ten emosi Jero Kelih. Itu nenen melunang adéng-adéng belum. Men, saja kéto tuh. Tan ada kénten nika Beli Kelih. Niki ampun wau tiang orahina tedun, orahina ngayah mara resik nika. Ngudiang iraga bareng nyemak gaé kéto. To nak ba ada ngelah wewenang, jeg ané belog-belog kéné orahina dadi ketua sinoman. Adéng-adéng ngraos gitu ya. Yén iraga mara raosan di marga-margané sinah suba sing luung. Pang sing nyen ada kanti salah pinarka nyama brayané ajak makejang jalan. Jadi ajak negak. Kénten taler ida dané titiang sareng sami ngiring malinggih sinambi masandekan. Anggon ja ngetésan basané I Putu, Ida Dané Penagung, oh, bang I Putu gending, lalu ada di rumah, pang sing nyen dadi jalan. Gua pada sayang aja makejang. Oh. Nah, ini gua juga pada sayang aja. Tahu sih. Om Swastiastu. Inggih, para panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Punika taler ring ida dané para pamiarsa sané dahat wangiang titiang. Tan sapira gargita manah titiang ring ajeng sakadi mangkin, napi inggih sané makawinan. Boya ja wénten sios titiang saking Sanggar Seni Toya Segening, pinaka duta Kabupatén Bangli, pacang ngamiletin wimbakara Taman Menasan rahina sané sakémaon, duaning titiang kari kalintang pinuda. Yéning pét pradé malih jebos wénten iwang atur titiang palilaksanan titiang sané nénten manut ring arsa ida dané sareng sami, ngriinin titiang nglungsur agung rena pangampura. Dumugi sida ngawi rena inggihan ledang kayun ida dané sareng sami. Inggih, wantah asapunika maka pamurwaning atur titiang. Taman Menasan rahina sané mangkin pacang kakawitin. Om Namo Namo. Ida dané nyapa. Ada né lantas pinta, ritatkala iraga kalanturan ayah-ayahan pada resik. Samalih lakar makarya sarana upakara, nyanggra upakara ngabéné suba nah. Ada né lantas pinta cara kita, kita masih harus ya, kita jalan, jadi bawasan. Pangsing kadi ada salah pinantu, jalan. Puniki dané jero keling. Wénten raris diutusang kadi wau punika nak wantah sangkaning titiang. Kadi rasa sénglat kuping titiangé ningehang munyiné Beli Putu mara. Tiang sampun nyalanang baos dané Jero Keris mangda nauhin kramané ngaturang ayah rahinané sané mangkin. Ngelehin sahananing leluhu mapan karya ngabéné sampun jangka nampek pesan niki Jero Keris. Tiang kan nak tuah jalanan tugas. Duh, Sudarman Diptané durung begitu. Cara ring baos tiang juga bukan. Nah, né lantas teka Beli Putu. Magebeg-gebegan ngajak kurenané sada mayagan. Misi ngimbing-ngimbingin tiang. Kocap sinomané sing nyidang pragatang gaé. Duh, kéngkén tiang kan kebus basang tiang. Oh, waduh, saja kéto. Saja kéto. Nggih, nika Beli Keris. Tiang ngurus sing nyak, nika ngurus leluhu punika. Apa buin mesti agenda membersihkan sampah. Kemudian tiang répot untuk membersihkan sampah. Tiang akan merasa tiang ketuan memiliki, kemudian tiang répot. Ingat, sampah sendiri selesaikan sendiri. Jangan sampah sendiri orang lain disuruh menyelesaikan. Keliran kenika, kurenan tiang jak semangat dan dulu dengan ajak ngayah. Dia ngopi di sarapan kagak mana nih. Ih, Beli sama pada kopi, napi darah nasi. Dong, saya nggak beli, napi ginjal pipis. Jaga, Era, Era, Era. Semangat lah, nanti kepotong. Jangan Oke, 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 oke. Saya rezeki mengajar, Bang. Saya nggak mau sombong. Iya. Itu nanti, Bang. Terus tadi itu ya, kan bilang kakinya nggak mau kurang, kan? Kamu yang mau, yang mau. Juga tidak, dia kan begini. Doang, lah, nah, itu ben main juga. Kenapa kakinya awak mau kurang, kan? Iya, kan, tepuk ini kan, berani. Nah, yén kéné ilmuné kena benian. Yén ada di agama né, ada di mana Tuan Agung kelawan Tuan Agung. Nah, patuh Tuan Agung kelawan Tuan Agung. Apa jani ada di Tuan Agung? Nah, ada kan di Tuan Agung. Di Tuan Agung ini ada gunung. Di tengah batang gunungé, yén ada di ilmu pengetahuan alamé ada lahar. Lahar ini kebus. Sing ilang gunungé naran kebus lahar, kebus lahar. Metu ané madak erupsi. Jadi buat ané lantas, di manusia ngelah basang. Jadi kebus lantas basang. Pedih basang, jalan pulang ke Thailand. Metu ané madak emosi. Itu kawinan patuh Tuan Agung kelawan Tuan Agung. Nah, amun kena jangan bayuné itu, sinami raga ngegang ke bawah. Dia tiang ada kan, dari itu, wah, kan negara, kedamen, wajib, wajib. Nyén ané nyak ngendingang pupuh pangkur, nah. Ayu nyak ngendingang. Nah, begitu. Ngantos. Nah, Naila, Naila, Naila nyak ngantos, nah. Aduh, aduh, tiang jero kelih basang, tiang nak lupa tes niki jero kelih, nak tiang beli cepat, apa tuh, aduh. Ya, udah gitu. Né bangun ngetesan basang Naila, né. Pang sing basang Naila, né, palang kali kena, no, kali kena. Ini ke jero kelih. Pang sing padat kena, ya, kenapa? Nanging ledang niki titiang kantun nglajah. Oh, nah, sing kéngkén. Nggih, Pak, pokok silakan nglajah. Kéngkén. Oh, dadi, dadi. Ini pertama silakan sampai dengan Ya, ada belum. Panggil dia, dia belum. Nah, nah, ini. Kok ada kayak gitu? Tahu itu, Pak. Aduh, malah pesan yang di pupuh ini, nah, ampun, dengan bayar. Nggih, niki, niki. Atur ngayang titiang indik pawikan sajeroning catur yugané punika. Manut pawikan catur yugané punika, kocap sané mangkin sampun ngranjing sajeroning masa Kali Yuga. Pariciknannya kapikantenan antuk wéntenan adarma sané mapawahan. Ketiga. Punika mawinan daging kapatutané utawi darmané kantun mapragayan asri. Saking jagat Kali Yugané puniki, akéh parilaksana manusa sané corah. Sajeroning parilaksana nénten pisan ngitungang sané kabaos karma alus. Punika mawinan sami nginggilang mumuang. Mawinan guminé jani kasengguh gumi Kali Sengadu. Liu manusa ring sakéning swadarma urip, jeg ulah laku ya makadi laksana. Sing inget manyama braya, sing inget masih mabintulung pisan. Sing ia masih inget tekéning idup iragané, nak maruang masih anakné. Mawinan manusa orang makhluk sosial. Nah, dengan kéto, iraga di Bali ada né madan désa pengaman, ada masih ada madan adat. Mula ditu tongos iraga saling ngwales kapitresnan nyama braya. Jani, pitulung anak, bin mani, anak dén jani nulung iraga. Mangkin nuwun Beli Keling. Di wau Beli Keling orahin tiang nedak mriki nak ningehang pupuh nika. Pangkekehan koné bayun tiang. Tadi mangkin titiang jangan sampai emosi nika nedak mriki. Yén mula Beli Keling lah masalah pribadi sareng tiang orang terus terang. Misi orang manyama braya, misi orang makhluk sosial. Tiang tahu kan déwék tiang males. Saking mawon nang Beli Keling mindahin. Ring struktur pemerintahan kan sampun wénten ke bawah dinas kebersihan. Tiang menangani masalah sampah itu. Iraga dadi masyarakat tugasnya wah siki mayah pajak nika. Pajak nika kan lagi pipis. Pipis is money, money, money puan telun. Kan Eh, tapi nama-nama kali itu adanya beli. Nenek, kalau sing ya ada kena tiangé lakar ngimlin naik itu gedeg, tujuan tiangé ngerita pupuh ini nak mula dakan bayu. Nah, yén cara munyin pupuh ini, siapa yang suba ada pah-pahan di pemerintahan ané ngelah wewenang ngurusan leluhur. Oké, Pak. Iraga jani kar nangun karya ayu lah. Jani leluhur itu nyembarin pelemahané, nyembarin désa pelemahané. Yén ané rugi, iraga masih ada rugi. Coba wénten nah, sing ada rugi né yén iraga bareng ngurusan leluhur. Nah, yén ini kurang ada naik lagi. Nah, ini kan tuh, tiang ngelah pupuh ada. Yén sing boleh ginanti kelawan ginanti, Puspa, kita ada Satya, gendingan pupuh ini nah. Munah sing ya. Kita yang naik lagi nah. Nah, apa pada saya ada yang melihat? Oh, aduh, pang tekan tekan ya baik. Binguang yén pupuhé dadua né, nah. Yén pupuhé dadua né, ya binguang jadi pupuh. Ya pasti itu tetap baik. Nah, itu aja gitu. Puspa, kita masih Satya. Oh, kalau saya ke? Nah, itu aja kalau saya ke, lanturan. sareng sami. Sané mangkin jagi atur uningayang titiang. Indik kawéntenan parilaksana i manusané napi kasalanturipun. Silih sinunggilnyané boya ja wénten sios. Kawéntenan pertiwiné sané kabencana. Mawastu sayan nénten pesan éling ri sajeroning ngupapira kawéntenan tur maning sadaging palemahané. Maparicikna raris antuk i manusa sané mabikas ngolah laku rikalaning ipun ngentungang sané kabaos lelu. Saking bikas i manusa sané corahé punika, nuba pertiwiné mawinan raris jagaté kapancabaya antuk pelabar sané agung. Bencanané punika taler sampun sané makawi makuéh jatmané ngemasin pada. Ratu Ida Dané sareng sami. Wawanin titiang malih. Muputang wicarané punika patut kaanggén tetimbang. Kawéntenan kauripané puniki kasuyaktiannyané wantah ajebos pisan. Yén inarkamayang titiang waluya kadi kicapan ati. Sampun sapatutnyané iraga sareng sami maparilaksana sané becik. Pinaka bantang durmaning sepak sikusi, sajeroning nanduring kauripané puniki, wantah mapatitis sadaging darmané. Majalaran antuk nitenin anggo madasar ban mulat sarira. Punika gumanti pamargi sané dahat mangda sajeroning nandurin kauripané puniki. idup iragané raos agigyapan. Nah, benar mula raos itu kemudian mula saja idup ini nak atas lapisan. Para ilmuwané masih meneliti, koné usia buminé jani suba 4 miliar tahun. Kéwala harapan hidup orang rata-rata hidup manusia di muka bumi ini wah kanti 70 tahun. Amonto yang perbandingan hidup iragané hanya usia bumi. Kéwala yén tua-tuané pidan lén. Yén tua-tuané pidan bisa ada kanti 100. Bisa lebih dari 100. Apa nih peperangan? Sawiréh ajang-ajangané masih ada. Yén ajang-ajangané pidan, sing ada cara jani. Misi bahan pengawét, misi apa adané penyedap rasa, sing ada ajang-ajangan pidan. Lalu mawinan awét-awét umur lelingsir di raga. Kita masih di Bokuron, yén pidan ngubuh bukit umpama, nah bisa tiba pada gedé bukit. Yén jani ngubuh bukit, 4 bulan ini kok anggota tiba lalu. Nah, jadi nang negara yang mau beraya ini nanti pada umur. Nela, Nela umur ini. Duh, ya umur tiang ke Jero Kelih. Minab ampun 30 tiban asalé. Itu pan. Eh, saja umur tiang ampun 30, Bi. Sing tawang, maan sing ngentekin umur idup itu. Umur kurang kan sing kaé ingat kali ini, anniversary. Anak bu, 30 umur Naila ini. Oh, yén bu aja 30 umur Naila ini, berarti bu 40% dari harapan hidup orang Indonesia. Men, mana Yayu udah umur Oh, harus lain. Oh, harus lain. Mangkin nemen duit lé. Kéngkén itu. Tiang matakén niki. Men mangkin kuda nika umur Nanang duit lé nika. Nanang duit lé lakonan itu. Oh. Eh, kuda ya, Nang. Eh, ada apa 50 rasanya umurnya jadi itu? 50. Wah, ada 50 rasanya. Wau Beli Kelih ngendikang rata-rata kehidupan manusia di muka bumi niki kan 70 tahun nika. 70 tahun, benar. Berarti berdua setiban Nanang Beli Kelih mau bangka. Neng, neng, malu, mana sih kayak tua? Hidup mati manusia nak sing ada kawan. Bén pidan iraga lakar tekang, bén pidan iraga lakar mati, nak matiné sing kawan. Bén pidan matiné lakar teka, nak sing kawan. Kéwala matiné pasti. Yén suba gantin iragané mati, diastu magedong batu, jeg alih ké mati. Tangan nuju orang mangorahang ngorahin mati. Nah, sing ada nyen ada anak lakar pengarah, ilmu pengarah, kedone mati urip. Nén udah mati, mati sing ada. Kéwala mati itu lah. Ih, gitu ya. Maka nyawa itu takone. Cara jani lantas aliansi aku. Liu betu pintu di Jakarta, sangkané leluhur plastik ya, dia ngomong. Jadi patut iraga bareng. Apa ini cara munyin I Putu né mara, pada ngelah memenang, kéwala ingetang. Niti sastra ini ngraosang. Singa raksa di kanang alas, alas itu pada raksa hari ini. Singa muang wana tampak saling minta. Yén inargamayan ya, di pemimpin ajak di rakyat nak cara si singa ajak alas. Singané sing ngidang idup yén sing ada alas. Itu masih alas. Oh, ekosistem alasé sing ngidang berlangsung yén sing ada beburon kali. Kita inargamayan ya, di pemimpin ajak di rakyat. Sing ngidang pemimpinné di tiang asal urusan negeri lah. Jadi masyarakat harus olah kesadaran. Cara sengak, cara jani ini sesuatu yang besar dimulai dari hal yang kecil, gitu. Nggih, sayuwakti nika Beli Kelih, jejeg makeletek kadi rasa tiang. Patut sakadi raos Jero Kelih wau, inget tiang tekéning tutur pekak tiangé dumun Beli Kelih. Mun kéngkén tutur pekak bisa bilang. Puniki, koné idup iragané nak tuah ambil miasa kerti ané melah di jagaté Jero Kelih. Yén nirgamayang tiang sakadi mamulan-mulané napi. Mamula iraga kacang, pastika ya mupu né madan kacang. Mamula tabia kéto masih, pastika ya mupu né madan tabia. Aduh, jani cara manusané di mercapada. Demen manusa malaksana ané melah di jagaté, pastika rahayuné pacang kapanggih Jero Kelih. Sakéwala demen lantas manusané malaksana ané corah, malaksana ané cenik, sing buungan bencanané pacang nutup pajalan i manusa Beli Kelik sapunika. Dosan. Mapan ada masih sastra ning raosan. Sapa kari tan temu ngayu, masedana sarwa ayu. Liata patemuan ning aluh, masedana sarwa aluh. Yén iraga demen maparilaksana melah di jagaté, pastika karma ané melah akan. Kéwala mabakti. Yén iraga demen maparilaksana melah, pastika karma ané melah akan. Ah, nika kan nak lamun keladi jahe nika. Eh, Beli Putu, misi wangsalan lamun keladi jahe. Kan menapa tadi, Beli? Omongan dadi gaé. Sastra puyung, sastra mabading. Ada nih kan mau gumi kali, gumi suba buduh, gumi suba mabading. Yan ada tiang contoh niki. Korupsi, korupsi nika perbuatan baik atau perbuatan buruk? Nah, yén korupsi jelas perbuatan buruk. Sing ada jelékan yén korupsi. Wis masyarakat juga ada jelékan itu. Nah, tapi baik hasil nika pipis. Oke, pipis raga liu lah. Mobil mewah, harta meliah. Di luangan nasib ini kurenan musuh liu lah. Asal bola pipis juga pasti aman. Nenek malu nih, punya kurenan Nailangan ini hijau, mutu hijau, ada dini punya. Ada tuh yang punya di boleh. Tiang segar, niki tiang segar. Nenek malu tuh. Nah, nenek. Nah, maka agama ini masih ngeraosan. Karma pala itu nah ada tetelu. Abesik ada né madan sancita karma pala. Dadua ada né madan prarabda karma pala. Tetelu ada kriyamana karma pala. Ada parilaksanané ragané idang jani buin asta. Kita masih ada parilaksanané ané jani buin idang, buin asta. Ada masih parilaksanané jani, jani. Sawiréh iraga dadi manusa nak utama. Sing ada utaman yén manusa malah ané madan Tri Paramatma. Apan ngikin manadiwang utama juga ya. Nimitan yan makada, nah, ulung awak dia saking sengsara, maka sedana suba karma. Patut pisan nika Jero Kelik. Miragi titiang baos Beli Kelik wau. Kadi rasa jeg mapetep panjang Jero Kelik. Sing jopé puniki nak sakadi kuliah Jero Kelik. Oh, yén cara Naila idup ini, cara kuliah, cara sekolah gitu. Ngomong kéné kan, tuh. Kadén iraga masuk kuliah sekolah. Ngalih ada madan tamat, ngalih ada madan lulus. Ten kénten Jero Kelik. Yén sakadi tiangé idup puniki nak sakadi kuliah. Ujiné raga ke doséné. Yén doséné ané nguji raga di kalané iraga idup. Doséné nika ten wénten tios, Jero Kelik. Tuah Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Sang Hyang Prabu Agung. Pét prada nyén rikala iraga tamat, iraga lulus ring jagaté nyujur iraga né madan swarga loka, moksa né utama. Sangkala wénten sloka sané ngraosang Brahman, Atman, Yadnya. Mangda menyatu Brahmané kelawan Atman dados satu kesatuan. Mangda nénten malih Atmané mawali lumitis ring panca sradané punarbawa nika kasengga Jero Kelik. Nah, beneh kan cara punya Naila. Tetujon iragané magama Hindu mula ngalih ané madan moksa, ngalih ané madan kebebasan apa. Nah, disubané lantas Sang Hyang Atma prasida nunggil ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ada masih sloka ané ngraosang moksartham jagat jaya. Oh, yén cara munyin kurenan tiangé wau nika, idupé cara anak pekuliahan, kénten nika Beli Kelik. Berarti yén sing lantas neked moksa idup tiangé, kita ulang tiang beli cara anak makuliah. Ulang, aku nggak tahu ada itu. Iya, dirgamayang titiang niki nggih. Yén tiang niku tiwas kéngkén niku, punapi niku karman tiangé. Oh, ini yén unduk pejalan karman tiangé. Nah, tuah iraga ané mangapur, cara raos tiangé mara, yén iraga parilaksana melah di jagaté, sinah karman melah lakar. Kéto masih yén parilaksana kéné pasti to kabar kéné. Nah, yén tadi tiang ngidih kén Ida Dané, ya, anuan iraga itu jalan, ya, ya, lah. Nah, bang sing liu ya tiang, ya, gua, jadi paling melah pupuh ya. Nyén Ida Dané ini ya, dengan pupuh dari, nah. Tiang ini jelas. Oh, Satya ya, dengan. Ini jelas. Nah, yén begitu, nyén nyak ngartos gendingné Satya. Tiang nika malih sané pacang ngartos, Beli. Oh, Dipta nyak ngartos. Nah, yén suba kéto, Putu Bagus. Nah, pang ngangsang tes basang Putuné, di mana masih pupuh ini, nah. Nggih, betul, betul. Satya, kita masih bisa, buat ada saya ke? Sampun. Nah, yén gua aja pada saya ke, lah. Inggih. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Sané mangkin jagi lanturang titiang malih nguningayang indik kawéntenan manumadi dados manusa wantah mautama pisan kasuyaktian jani. Duaning kadi asapunika, risampuné raris iraga prasida manumadi dados manusa. Sampun sapatutnyané iraga pageh makta sané kabaos pikayunan. Kapagehan sajeroning ngamel pikayunan. Gumanti sedana rikanjekan nitenin angga sarira pinaka silih sinunggil paridabdab atma kerti. Kala samertinin agama pinaka geguat ring sajeroning ngamel sané kabaos atma. ciné punika. Mawasana raris santuké mansa. Pacang prasida setata ngulengang pikayun antuk malaksana sané becik. Éling tur setata bakti ring linggih Ida Betara, wantah pinaka cikna pidabdab parahyangan. Raris tata guyub masemeton, malarapan antuk mikukuhin manyama braya. Taler sané pinih dahating mautama, wantah setata éling ngamargiang sané kabaos mareresik ring sajeroning palemahan. Yéning makasami punika sampun prasida kamargiang, majanten sampun pacang ngwetuang sané kabaos bagia paripurna, kala makta lawan niskala. Nah, ibu braya ya, makejang. Suksman buat pupuh gandri mara. Sawiréh iraga dadi manusa nak utama. Jadi jalan ke parilaksana melah mayasa kerti di jagat. Patut iraga malajin swaginané di désa pakraman, pang mawiguna, iraga idup di désa, di dusun. Yén nawang mani kuat, iraga nyamané ngelah gaé, gaé ngenteg linggih. Iraga ngelah lantas kebisan pupuh, kebisan utama, nyidang iraga di tengah kolong ayah. Nah, mula sangkaning yadnyané nyidang nglumaketang kasemetonan iraga. Nah, liak-liak soto, umpami Dika, gelah nyama lantas ngoyong joh di kota. Jani, di apa ada yadnya, mah, boleh ya, nyidang nepukin nyama-nyama, nah, nama perlu, suka sing kayak ngaturang ayah sambilang pekenek, pokoknya mikir wong. Nah, lereng itu ada masih ngeraosan, iraga hidup ini, mana angono melajah mati. Jero Beli. Ya kan, Yu? Yén sekali dia mati, ini kan apa itu? Agung, men aku dogén. Wénten sané kasebut mati lacur lawan mati agung. Waduh, mati lacur ajak mati agung. Mati lacur itu kéngkén? Yén mati lacur itu pasti wénten anak. Penyama braya ya demen, minta tulung ya rajin. Gotong royongnya. Yén polos nika jelek, manipuané saking nang kari pun, pokokné tak penyama braya. Kéngkén kawangan nyama né? Ih, Déwa Ratu, ampun, rajin pakai minta tulung, lacur, kéto-kéto, mati malu, nah. Bangun apa kan nyama né? Wiréh, gua santang ya, gedor gua santang nyama braya. Kok aja. Emang mati agung? Yén mati agung itu tadi, Jero Klén. Iki apa contohné kali sejojo niki? Penyama braya sing demen, minta tulungan sing taén, ada gotong royong sing nyak. Nyak misi guyub nika. Nyak ben ngalem ya hidup manusia hidup-hidup gak dirasa mati seperti bisa nika. Manipuané nyak lantas mati. Astungkara. Wéh, wéh, wéh. Kéngkén maksudnya astungkara itu? Kadang-kadang malu. Nenek teman kéngkén ini. Manipuané nyak lantas mati. Pokoknya masih nyambut raya nih. Beda orang tuh masih angkat pengen gitu-gitu nyak mati malu kan. Wah, kenceng nyajang, sana cek mati, masa kena awak begini. Wéh, dadi sing madak anak-anak mati kéto. Do kadén mara saya emosi, cara mara do kadén saya jakal. Don gedebag, pinjol kapal, oh. Ih, beli bahasa Inggris, sama nak ngeluh deh. Beli nang belajar, masih bahasa Inggris, beda nah. Mama aku artinya. Don't judge book in the cover, beli. Nah, terus apa maksudnya, Bu? Asal mesti cover-cover, bener, Bu, pasti bener. Waduh, malu. Lereng itu ada masih peribahasa bahasa Indonesia di kawasan. Ada di nawang. Oh, gajah mati meninggalkan dagingnya. Oh, harimau mati meninggalkan belangnya. Yén manusia yang mati apa yang ditinggalkan? Wah, meninggalkan kita. Yén manusia mati meninggalkan namanya. Lu mawinan yén tadi tiang ide, yén nyama brayane ajak makejang, tengah kan pesan yén ada. Nah, ada kan ya. Niki sastrane masih ngraosang. Sura dikang ring neraka ilang ania, atu winawan ania. Amongkén yen iyun wiragane ngelah pipis, ngelah angka berana, nah sing jeta lakar laku mati. Tan arta, tan kama, pidania, tan yasa. Sing jata beranane, sing indriya diawak, ane yasan iraga. Ane yasan idup apa tetuah parilaksana melah. Yen suba melah iraga parilaksana di gununge iraga idup. Yen umpami iraga melah lantas kelali sekarang, yen sing kunden yang beraya, ulungin cek teko ya kira-kira parilaksana iraga. Ikang suwadaku mami dados turun ing pemasaran boleh pada menangis umpami. Oh iya, aku melah kurenan jegég, terus itu cara gapina karama wis sanget jegég. Jadi mati lah kasih lalu. Nak kurenan iragane nak wah bulan pitung dina kan sebut liwat kan dia bulan pitung dina kok nak len aja metunang. Nih, Laila mati kan dikubur bisa. Nak len aja metunangan saudara bulan pitung dina kan nih kita juang. Ih, jati nih kayak receh mati pun ada dia. Lo, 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 lo. Lo, lo. Ah, cek. Beli, beli. Oke, oke, itu. Lu wau napi yang senang ikang beli, beli, beli. Gajah mati meninggalkan. Oh, gadingnya. Gadingnya. Pun kénten harimau mati meninggalkan. Harimau meninggalkan belangnya. Yang kambing lantas mati, apa yang ditinggalkan? Kan, untuk yang masuk peribahasa itu, sing ada kambing meneh itu. Juga sida ladane pada tampah kambing. Kengken kambing itu. Yang kambing mati, Bu. Bu pasti meninggalkan sate, lawar, dan juga rawon. Beli, beli mula makan, beli mula nomor satu, beli mula. Coba bahasa. Menang. Nang malu, Lela, boleh. Ini baca angsang, kan, ya, angsang. Oh, ayo, banyak tetap kita itu, bisa ya, bagus. Tiang nak mula bagus nika beli nika. Pulang wiakti boleh titiangé wau nika. Mangkin, tapi adané, ya, kan wénten pupuh malih nih. Tiang jak dosa niki, niki jak waca-waca, nang kedua tiang niki, niki. Kénkén malu. Bener kan angkah, oi, Putu, bo tekang bayuné. Nah, jadi paling melah, pupuhé laksananya. Né sing boleh, ada pupuh bendadua, Durma kalawan Semarang. Ayu, kita masih Puspa, gendingan pupuh ini kan. Nah, jadi ada uling ngartos, becik uling ngartos. Stop! Mangkin tiang lakar ngartos gending punika. Bilih. Yang sedang ancol-ancol kedua kan tiang niki. Dan tawang pidan leluhur tiang dadi apa? Wéh, ajum Beli Putu. Dadi apa pidan leluhur Beli Putu lagi asrama to? Gak kawal kan. Sing tawang kita leluhur dia dadi apa pidan? Dadi apa? Dadi seniman, dadi sastrawan. Oh, ngartos di kéné-kéné cek biasa, cek CGT nih. Aku orang baru CGT. Wah, aku CGT. Cening kaé nika. Nah, yang kau juga itu, tuh, bos sekat ya, terakhir akan ngartos, pupuh yang lagu itu. Ampun, nika, Bikle. Nah, yang kau juga itu, Ayu, kita masih Puspa, sekarang pesan bening kan. Né iya aku, aku lakar ngartos. Saja ya bisa ngartos apa sih? Jadi betul. Nah, yang begitu, bukan saya apa aja maksudnya. Nah, yang begitu, malah, malah. Mangdané sayan kula ring sajeroning nitenin angga sarira. Wénten minakadi pitutur Sang Mraga Yogi mau. Wéntené pitutur punika wantah kabaos nandurin karang awak sané mapiteges nitenin angga sarira. Yéning punika sampun kamargiang majanten pacang prasida mapatitis ring kawigunan urip utawi guna. Bilih-bilih parilaksana punika sinah pacang dados tetuladan. Kaangkenin antuk semeton braya wargi sami. Punika sané dahat mautama sang waget ring atma. Iratu Ida Dané sinareng sami, cutetang titiang nguningayang kautaman sang sané waget ring Atma Kerti punika. Majanten pacang mapikolih sajeroning kauripan. Duaning pacang prasida ngicalang manah loba ring sajeroning pikayun. Mawasana pacang prasida setata mlajahang angga. Midabdabin angga sarira pinaka taman sané asri. kawéntenan taman sané asri punika mawasana pacang maripurnayang kauripan. Patitis utamané wantah mangda prasida maparilaksana sané manut sesanané déwa utawi déwi sapuan. Yén sing madaya tiang kéné, jeg duang saja ngantos gending. Mbok Naila, kénkén dari rasa arep kurang. Tumbén yén apa kurang tiang duang kita ngantos, jeg bagus, nah. Semeton, yén kéto kan kurang tiang, jeg bagus, nah, semeton. Nah, terus nih, yén kéto tiang kan wani sakurang tiang. Udah, alih, ben kurangané pangga. Nah, leh, nyanan tuan. Satya, udah, siap. Baik, baik. Nah, Om Ayu, kénkén tadi rasa artos tiang ini kudu. Pekakin Cina, terus, leh. Kénkén pekakin Cina itu. Dita, nah, kénkén tadi rasa tak artos itu. Wah, pindahan apa angin gitu. Kénkén pindahan apa angin. Nah, Dita, terima kasih, Kak, terima kasih. Thank you. Gitu. Titiang jeg nunas sampura nika, mulan wiakti bilih titiangé wau nika. Dita, beli dan beli, Dita. Mula boleh beli ini, mana tuh? Gitu masih aja koma. Hah? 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 Oh, jeg didori, aé, gedé, jeg seneng. Beli dan beli, masih, Bang. Mulan wiakti bilih beli itu. Sujatiné beli nak polos, sujatiné. Kan polos, beli. Ais. Nah, yén pada kéto, kenangan angkat ibu, bo madan genah, bo madan. Sawiréh iraga di Bali, sing akan madan genah kelawan genah, ané ada, sah kelawan genah. Ini ya juga biutané ibu sah, jadi suba ya madan genah. Nah, yén braya jam kita, ané jani jalan, ukur bicara. Apa sih? Iraga idup di guminé patut madan parilaksana. Karena jani lengguh plastik kan memutih di jagaté, patut iraga bareng ngelahan ke kawan-kawan. Kedua, iraga idup dadi warga Bali, jalan. Swadarma di Désa Pakraman Praja, pang mawi guna geginan ragané di dusun, ané ketah kabaos guna dusun. Ketelu, kira suba tawang idup yang di jaman akhir, ané jani jalan. Mayasa kerti di jagat. Nitenin Sang Hyang Atma, pang anut adung kekening nangun sakit idup. Sinalih tunggal jani itu apa sing kabaos Atma Kerti Jiwa Suka Bali. Nah, tawang yang moto malu, mani tuan bin mawar, sawiréh kabaosané suba pragat kita masih seranu karané suba madan jangkep, nah, jalan dari pulang seranu. Inggih, wantah sapunika sané prasida katur, mungguing indik iluané jani majangkep pasti pateh pisan. Dumugi sida, ida dané sareng sami, cening titiang pisan. Maka pamuput ing atur titiang, paman penasaran ida, sané mangkin, sida titiang atur perawuhan. Om Santi, Santi, Santi. Thank you.